Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akulu pali nkhani pano pasopantfali pasana update like latest update ya Ukraine kuti zikuenda bwanji ku Ukraine. Kodi nkhondo ikuyendera pati. Nanga zokambira zikuyendera pati. Remember kuti pali nkhani zoyiti. Pali nkhani mmene ikuyendera nkhondo pa ground komanso mmene so anthu amajeketera akakomana amakambirana zotani kuti nkhondo iyi ifike pa mapeto pake. So pakali pano pali zinthu zingapo zimene Trump mweka kuona kuti okay ali very optimistic kama kuti akuona kuti akuona tsogolo lona kuti nkhondo ku Ukraine ndithu ita akutero tamumve. And I think we're closer now, and they will tell you that they're closer now. We had numerous conversations with President Putin of Russia, and I think we're closer now than we have been ever. And we'll see what we can do. We want to save a lot of lives. So yeyu ndichifanya ni Trump akuyankhula maungana amene wawa. Pali zinthu zingapo zimene zachitika. Komano nokhaso kumapita kwa video imwe ichaja nokha kuti koma hakunena Trump zinthu zoonadi kuti nkhondo idasa pakono kutha. Zoonadi kuma nkhondo iyitha imene iyi mmene zikuonekeramo chifukwa ndikupasani ma details zonse ndikuyera draft yonse kuti makamaka zikukhala bwanji kumbali khoza ndi ku Ukraine, ku Europe komanso ndi ku America. So chiyambirira chenicheni chonena kuti panali mpongozi wa Trump komanso ndina china Witkoff ngati envoy kama kuti alendo amene abwera kuti akambirane ku Moscow ku Russia komanso omwe anapita ku Ukraine kukambirana zoti nkhondo iyi ithe. So kumeneku kunapeza kuti pang'ono Ukraine makamaka pali zinthu zingapo zimene malinga ndi ma conditions amene apatsidwa aja kuti mutere inu mutere pali zinthu zingapo zimene Ukraine ikuvomera kuti okay fine ife chabwino izizizi tivomera ndi koma izizi zivoterapo. Komano Russia ile kalimo mmuja sikusintha zochitika zake. So zinthu zake ndi ziti choyambirira akuti mupangitse zisankho within 100 days mupangitse zisankho ndithu mmene momwe Zelensky anavomera kuti ku Ukraine ife tipangitse zisankho bivuto. I believe kuti ndithawina fa candidate amene ali utchuka kwambiri ndi Zelensky yemweyo. So ndichikhulupirira kuti athawina chabwino. Number 2 panapeza kuona kuti asiye ma ambitions onse malingaliro onse ofuna kujoina NATO. Before remember kuti nkhondo iyi makamaka chimene chikuvuta kwambiri ndi nkhani yokhuzana ndi kujoina NATO. Russia sikufuna kuti Ukraine ijoine NATO. Nde Ukraine anena kuti iwowa akuti it's fine panopa komano ndikufuna kai security guarantee ine mutipatse guarantee kuti yes kuti ifeyo ndizona adi kuti mutiteteza ife chabwino titisiya za NATO zo chabwino basi chabwino basi NATO yo sitijoina nawonso basi mwana pamenepo NATO yo basi sitijoina nawonso zimene Russia ija imafuna kuti asiye ma ambitions amenewo ojoina NATO. Ndeno pamene papa ndizana zovuta kumenebe chifukwa kuyambira kale Ukraine sinakajoina NATO. Chifukwa kuti malamulo a NATO ndonena kuti mamemba onse 32 amene ali mu NATO akuyenera kuvomera kuti okay chabwino inuyo tikulandira mlendo okay bwana ndamvomera koma pangopezeka mmodzi kapena awiri amene akana akulu amene mlendo wathuyo akwana kuzala ndi movuto kale tisamuvomere ndikuti NATO icha imamuyika mlendo uja pa hold on ndikuti samalowa. Nde actually NATO Ukraine imakanika kulowa mu NATO amakanika kuivomera chifukwa pali mayiko kwana 6 oseo mayiko kwana 6 amakana kuti Ukraine yo I think ndi nzosamwisa ndi kwathu kuno asalowe. Komano pa mayiko kwana 5 ndi kupasana mayina ake amayiko kwana 5 amu NATO amene amakana kuti Ukraine aisajoine nawo chifukwa ili milandu kale ili nzosamwisa. Dziko loyambira mulidziwa United States of America. What? Yes, America imakana kuti Ukraine ilwe nawo
mu NATO yoyamba ndi America, number 2 ku Germany, number 3 Slovakia, number 4 kuli Slovenia, number 5 which is the last one is Hungary. Mayiko 5 amenewa amakana kuti NATO tisalandire munthu ameneyo, tisalandire Zelensky ameneyo. So now mutakuona unoka kuti position ya America ili patipo penepopo ndiye friend to amene ni friend ameneyo. So that's it. Chabwino Ukraine pamene nena kuti ife tidropa ma ambitions athu ofuna kujoina NATO, tikungofuna ko ifeyo chitetezo makamaka ma Americans atiteteze. Tufuna ma Americans atiteteze ifeyo. Ma Americans, yes. Chifukwa tuti ma Americans yo igwirana kungoti kwabwera asilikali ku America mu Ukraine azitheka zimene zonse. Ndeza bwinobwino ndikutandira chitetezo chopsa chabwino kwambiri. Iwo akhulupira zimenezo. Russia nena kuti menemo sindikufuna kuona foreign soldiers, sindikufuna kuona asilikali adze wina lake ali mu Ukraine. Panepo ndikuti iwo azakhala target. Ine ndizapha onsewo amenewo kaya ku America kaya ku Europe amenewo ife amene ndithu tidzawanyenya. Pene pavuta. So Trump atamva nkhani ya Zelensky kuti wavomera kuti iyeyo akuti basi wasiya ma ambitions malingaliro join nawo NATO, koma akungofuna kuti mumpase guarantee, mumulonjeze kuti mumuteteza, murumiza asilikali anu. Trump ananena kuti sadandaula ifeyo, don't worry Zelensky, we are going to protect you. Sadandaula ase tiuteteza. Koma remember kuti malamulo aku America sakumulola Trump kuti angopanga zimenezo, kuti angotumiza asilikali ena, asilikali a dziko ku dziko lina kuti akateteza. Ndekuti imeneyonso ifenanso ipase ngati bill ku America ko ipase ayikambiranaso kaye, and akayikana kumeneko ko Trump alibe mphamvu zoti atumize asilikali pamene kuti mvana pene papo, koma akavomera zitheka, which is pena pakeso anthusa ku America so madziwaso kumene kuja samanyengerana bwinobwino, and akuona zoti imene ikhozokhala kumene a little bit tough for anthu azifunsa kuti ino chuchitika nchani. So Trump akudziwa kuti irenga nthawi kuti idutse kumene koko. So Trump akuona kuti ndiona ngati za security guarantees ifeyo tiasira a Europe omwe a NATO omwewo ndi amene achite zimenezo, atumiza asilikali awo kumene koko. Ifeyo Trump uja America ija ikuzululuka moso. What? Mwana magema timakamba aja amene moving Trump zina ukamba. In terms of security guarantee, we're working with Europe on it. Europe would be a big part of that. And we're working on the security guarantee so the war doesn't start up again. We don't want to have a war start up again. Yeah, I wouldn't kind of ice manja mwa NATO. Ku Europe ndikumene alongosole zimenezo. So anyway, nditindro ku Europe. Ku Europe kumene kukwana khala pansi makamaka masiku apitawa kuyambira dzulo ndi masiku ena apitawako anakhala pansi kumene iwowa anakambirana nkhani yokhudzana ndi Ukraine kuti tithandiza bwanji. So kumene ku anatulusa joint statements 3 ma statement atatu amene iwo anatulusa kuti okay chabwino izo ziliyonjo. Choyambirira anena kuti ifeyo tirumiza asilikali athu a Europe ku umeneko ku Ukraine kuti akateteze Ukraine. Zimene zili contrary zosala ndi mmene amafanira Russia ndipo musairekeze ndikumenje mpama nonse. And imeneyo ndi imene tsopano ili vuto. Number 2, statement number 2 imene maiko ku Europe apereka yonena kuti pali 250 billion US dollars ndalama zimene zankhani quarter trillion yetu imene quarter trillion
US dollars ndalama za Russia koma zili maiko aku Europe ndi anazipanga freeze maiko ku Europe acha ndi akona kuti ndalama zifeti zitenga tapasa Ukraine Ukraine apangere build amangireso Ukraine aimangeso Ukraine si Russia ononga nda aimangeso zimene Russia kuti musailekeze tikus like ndikunyulani like kaya ndikumenya uja osati ndikumenya koma ndikumenya mweka maemu awiri kutsimikiza kuti ndikumenyane ndi zimene amabwa Russia kwa uphiya zawo. Okay, cinema number 2. Number 3 akuona kuti ngati it's okay kumbali kuzana ndi malo amene Russia inatenga, especially Donbass imene 88% controlled by Russia, akuti Ukraine ikuza kusankha kuti ipereka malo kapena sipereka, koma ifeyo takamba ifeyo ndi zimene zonse. Yeah, so iyo ndi nkhani imene ndithu ilipo and yeah, iniwe imene mukuona zoti nkhondo iyi imene akuonera Trump kuti yatsa pang'ono kuti ithe kapena ntchito idakalipo, ntchito ilipo kapena yatsa pang'ono kutha pamene pali nkhani. So yeah, it's up to you now. Kuti ntchito ilipo kapena basi de yeah. So Ukraine okay, since Russia nayo so still ikuphulitsabe ku Russia ku Ukraine kuphulitsidwa and lero Ukraine anayesera ndithu kuphulitsa chisitima cha m'madzi kudoko ku port kudoko la ku Russia and akuona kuti ayi ifeyo titaphulitsa submarine chimodzi koma Russia kuti actually selai palibe chilungamo minimum zaboza zonsezo. So yeah, which is which we do not know. So inuyo mutija no kamene bakuti nkhondo ikupita kuti. So guys, thank you so much. Tipasana suma update ena amene alipo kuti zinthu nzotani kodi kukuchitika zotani kunjako. Guys, Malawian Cameras.